Kuat 1 Johan. Johan cakuat a pakhatnak. Nunnak thu. A hramthok ihsin a rak um ciami nunnak ih thu nan hnenah ca in kan ngan. Cumi cu kan hna ih kan theihmi le kan mit in kan hmuhmi a si. Kan mit rori in kan rak hmu ih kan kut rori in kan rak thammi a si. Cuih nunnak cu hmuh theihmi ih a run can tikah kannih in kan hmu a si. Curuangah cuih thu cu nan hnenah kan rel ih Pa thawn a ummi kumkhua nunnak kan hnenih theihter a simi thu kha nan hnenah kan sim a si. Pa le a Fapa Jesuh Khrih thawn pawlkomnak kan neihmi sungih nan tel venak dingah kan hmuhmi le kan theihmi cu nan hnenah kan phuang a si. Kan lungawinak kim seh tiah hi ca hi nan hnenah kan ngan a si. Pathian cu tleunak a si. A Fapa hnen ihsin kan theihmi thu le nan hnenih kan phuanmi cu himi hi a si. Pathian cu tleunak a si ih a sungah thimnak zianghman a um lo. Curuangah amah thawn pawlkomnak kan nei kan ti nain thimnak sungih kan um a si ahcun kan ṭong in siseh, kan ṭuannak in siseh, thuphan kan per a si. Sikhalsehla amah cu tleunak sungih a um vekin kannih khal tleunak sungih kan um ahcun pakhat le pakhat pawlkom awknak kan nei ih a Fapa Jesuh ih thisen in kan sualnak hmuahhmuah a tlengfai a si. Sualnak kan nei lo kan ti ahcun kanmah le kanmah kan bum aw ih kan sungah thutak a um lo. Sikhalsehla Pathian hnenah kan sualnak kan phuang ahcun zumtlak le a dingmi a si ruangah kan sualnak in ngaidam ding ih kan mawhnak hmuahhmuah a thiangfaiter ding. Asinain sualnak kan tuah lo kan ti ahcun Pathian cu thuphan per ah kan canter ih a thu kan sungah a um lo a si. Kuat 1 Johan bung 2. Khrih cu bawmtu a si. Ka fale tla, sual nan tuah lonak dingah hi ca hi nan hnenah ka ngan a si. Sikhalsehla pakhatkhat in sualnak nan tuah a si ahcun a dingmi Jesuh Khrih kan aiawh in Pa Pathian hnenih thu in simsak theitu kan nei. Cule Khrih amah ruangah kan sualnak cu in ngaithiam ih kanmah ih sualnak lawng si loin mi hmuahhmuah ih sualnak khal ngaithiam an si. Pathian thupek kan thlun ahcun amah a theitu kan si ti a fiang a si. Mi pakhatkhat in Pathian ka thei tiah a ti nain a thupek a thlun lo ahcun thuphan per a si ih a sungah thutak a um lo. Sikhalsehla Pathian thu a thluntu cu a sungah Pathian a duhdawtnak famkim in a um tinak a si. Pathian thawn pehzomnak kan nei ti kan theifiangnak ding cu hiti in a si. Zokhal Pathian thawn pehzomnak ka nei a titu cun Jesuh Khrih bangin a nung ding. Thukam thar. Ka duhdawtmi tla, nan hnenih ka nganmi thukham hi a thar a si lo. A hramthok in nan rak neihmi thukham hlun kha a si. Cuih thukham hlun cu nan theih ciami thu a si. Sikhalsehla atu nan hnenih ka nganmi thukham hi thukham thar a si. Ziangahtile hi thukham thar a dikzia cu Khrih sung le nanmah sungah hmuh theih a si. Ziangtintile khuathim cu a reh vivo ih khuatleu taktak a lang zo. Zokhal tleunak sungah ka um a ti nain a unau a huatu cu khuathim sungah a um hrih lai tinak a si. Zokhal a unau a duhdawtu cu tleunak sungah a um ih, curuangah midang sualternak ding a sungah zianghman a um lo. Sikhalsehla a unau a huatu cu khawthim sungah a um a si. Khawthim sungah cun a tawivak ih thimnak in a mit a cawtter ruangah khuitawk lam ka pan ti hman a thei lo. Ka fale tla, Khrih thawngin nan sualnak cu ngaithiam a si ruangah hi cakuat hi nan hnenah ka ngan. Pale tla, a hramthok ihsin a rak um zomi amah nan theih ruangah hi cakuat hi nan hnenah ka ngan. Tlangval pawl, Satan nan neh thei ruangah hi cakuat hi nan hnenah ka ngan a si. Ka fale pawl, Pa Pathian nan theih ruangah hi cakuat hi nan hnenah ka ngan. Pale pawl, a hramthok ihsin a rak um zomi amah nan theih ruangah hi cakuat hi nan hnenah ka ngan. Tlangval pawl, micak nan si ruangah hi cakuat hi nan hnenah ka ngan. Pathian thu nan sungah a um ih Satan khal nan neh zo a si. Hi leilung le a sungih thilri hi tlaihsan hlah uh. Hi leilung hi nan tlaihsan asile Pathian duhdawtnak nan nei lo a si. Leilung ta a simi thil hmuahhmuah, sualnak tisa in a hiarmi, milai in an hmuhmi le an duhmi thil, minung in hmaihngal porh awknak ih an ruahmi thil hmuahhmuah hi pakhatte hman Pa hnen ihsin a rami an si lo. A zate in leilung ihsin a rami an si ṭheh. Leilung le a sungih a ummi thilri, milai ih an tlaihsanmi pawl hi an hloral vivo zo. Asinain Pathian duhnak a tuahtu cu kumkhua in a nung ding. Khrih ih ral. Ka fale pawl, ni netnak a nai zo. Khrih ih ral a ra ding ti nan thei. Atu ah Khrih ih ral tampi an lang zo ih curuangah netabik caan a nai zo ti kan thei. Himi pawl hi kanmah ih mi ngaingai an si lo ruangah in tlansan a si. Kanmah sungih a telmi taktak si hai sehla in pawl ringring ko ding. Hiti ih in suahsannak hin kan pawl sungih minung ngaingai an rak si lo, ti a langter a si. Asinain nannih cu Khrih in Thlarau Thianghlim a lo burh zo ruangah nan zate in thutak theitu nan si. Nan hnenih cakuat ka ngan hi thutak nan thei lo ruangah a si lo. Thutak nan thei ih thuphan cu thutak ihsin a ra dah lo ti khal nan thei ruangah a si sawn. Cuti asile zoso thuphan pertu cu a si? Jesuh cu Messiah a si lo, a titu paoh cu thuphan pertu a si. Cupa cu Khrih ih ral a si ih Pa le Fapa a hnongtu a si. Ziangtintile Fapa a hnongtu cun Pa khal a hnong a si. Zokhal Fapa a pomtu cu Pa khal a pom ve. Cuti a si ruangah a hramthok ihsin nan theihmi thuthang cu nan thinlung sungah ṭha tein re uh. Cutiin ṭha te ih nan ret asile Pa le Fapa thawn a pehzom aw ringringmi nan si ding. Cuih kumkhua nunnak cu Khrih amah rori ih in tiamkammi a si. Nanmah bum a lo tum rerotu pawl ih thu ah hi cakuat hi nan hnenah ka ngan. Nannih cu Khrih in a Thlarau nan parih a burh zo ruangah, cuih a Thlarau nan sungih a um sungah cun midang ih zirh rero nan ṭul lo. Ziangahtile a Thlarau in ziang hmuahhmuah a lo zirh ih a lo zirhmi cu thuphan a si fawn lo, thudik a si sawn. Curuangah Thlarau ih zirhmi cu thlun uhla Khrih thawn pehzom aw ringring in um uh. A si, Ka faale pawl, amah thawn nan pehzom awknak ahcun hmun ringring ko uh. Cuticun amah a rat tikah ralṭhatnak in kan khat ding ih a ra thlen ni ah ningzak ih a hmai ihsin kan relh rero a ṭul lo ding. Khrih cu a ding a si ti nan thei ko. Curuangah zokhal a dingmi a tuahtu cu Pathian faate a si ti thei uh. Kuat 1 Johan bung 3. Pathian faale pawl. Pathian kan Pa ih in duhdawt zia hi ruat hnik uh. In duhdawtnak a maksak ruangah Pathian faale tiih kawh kan si hi. Cuti ih in ti vekin kan si taktak. Curuangah a si hi khawvel ih in theih lonak cu Pathian khal a thei lo. Ka duhdawtmi pawl, atu cu Pathian faate kan si zo. Asinain ziang bangtuk kan si lai ding ti cu a fiang hrih lo. Sikhalsehla Khrih a rat tikah cun amah bangtuk kan si ding ti kan thei. Ziangahtile amah a si vek cekci in kan hmu ding. Zokhal Khrih sungah hi bangtuk ruahsannak a neitu cu Khrih a thianghlim bangtuk in amah le amah a thianghlimter aw ve. Zokhal a sualtu cu Pathian ih daan a buar a si. Ziangahtile sual timi cu daan buar khi a si. Khrih cu minung sualnak thianfaisak dingah a ra ti cu nan thei ih a sungah zianghman sualnak a um lo. Curuangah Khrih sungih a ummi paoh cu sualnak a tuah vivo lo. Sualnak a tuah ringringtu cu Khrih a hmu dah lo le a thei dah lomi an si. Ka faale pawl, zohman in lo bum hlah hai seh. Khrih cu miding a si bangin zokhal dingnak a tuahtu paoh cu miding a si ve. Zokhal sual a tuah ringringtu cu Satan ih ta a si. Ziangahtile Satan cu a hramthok ihsin sual a tuahtu a si. Pathian Fapa a langnak cu Satan hnaṭuannak siatsuah ṭheh ding rori ah hin a si. Pathian fa zokhal in sual a tuah rero nawn lo, ziangahtile Pathian nunzia kha thlaici bangin a sungah a um. Cule Pathian cu a Pa a si ruangah sual in a nung nawn lo. Pathian faate le Satan faate an danawknak bik cu hihi a si: a dikmi a tuah lotu le a unau a duhdaw lotu cu Pathian faate an si lo. Pakhat le pakhat duhdaw aw uh. A hramthok ihsin nan rak theih ringringmi thuthang cu pakhat le pakhat duhdaw aw uh, ti a si. Kai bangtuk si hlah uh. Amah cu Satan fa ah a cang ih a nau Abel a that a si. Ziangah so Kai in Abel cu a thah? Ziangahtile a thil tuahmi a dik lo ih a naupa ih tuahmi cu a dik ruangah a si. Curuangah u le nau tla, khawvelmi in an lo huat asile nan bang bang hlah uh. Kannih cu thihnak kan suahsan zo ih nunnak sungah kan lut zo ti kan thei. Cuti kan theihnak cu kan unau kan duhdawt ruangah a si. Duhdawtnak a nei lomi cu thihnak sungah a tang lai hrih a si. A unau a huatu cu mithat a si ih mithattu sungah cun kumkhua nunnak a um lo ti nan thei. Duhdawtnak taktak ziang bangtuk a si ti kan theihnak cu hiti in a si: Khrih in kan hrangah a nunnak a pek. Cuvek thotho in kannih khal in kan nunnak cu kan unau pawl hrangah pe ve ding kan si. Milian pakhat in a tlasam zetmi a unau a hmu nain a thinlung in zianghman ah siar loin a umsan men a si ahcun, Pathian ka duhdawt tiah ziangtinso a ti thei ding? Ka faale tla, Kan duhdawt awknak cu ṭongkam le awka men si ding a si lo. Duhdawtnak taktak cu ṭuannak ah a lang dingmi a si. Pathian hmaiah ralṭhatnak. Cuti a si ruangah thutak sungah kan um ti kan theinak ding cu hiti in a si. Cule Pathian hmaiah phuhrung aw lo te ih kan umnak ding cu hiti in a si. Kan siaṭha thleidan thiamnak thinlung in in mawhthluk hmansehla, Pathian cu kan thinlung hnakin a tum deuh ngaingai ih ziang hmuahhmuah theitu khal a si ti kan thei. Curuangah ka duhdawtmi tla, kan siaṭha thleidan thiamnak thinlung in in mawhthluk lo asile Pathian hmaiah ralṭhatnak kan nei a si ih a hnen ihsin kan dilmi pohpoh kan ngah. Ziangahtile a thupekmi kan thlun ih a lungawimi kan tuah ruangah a si. A thupekmi cu Khrih ih thupekmi bangtuk in a Fapa Jesuh Khrih kan zum ih pakhat le pakhat kan duhdawt awknak ding kha a si. Pathian thupekmi a thluntu pohpoh cu Pathian sungah a um ih Pathian khal a sungah a um ve. Cule Pathian ih in pekmi Thlarau ruangah Pathian cu kan sungah a um ti kan thei. Kuat khat Johan, bung 4. Thlarau dik le dik lo. Ka duhdawtmi tla, thlarau ka nei a titu poh va zum hlah uh. An neihmi thlarau cu Pathian hnen ihsin a rami a si maw si lo tiah hniksak hmaisa uh. Ziangahtile profet dik lo pawl khuazakip ah an thleng zo. Pathian thlarau a si le si lo hiti in nan theithiam ding. Zokhal Jesuh Khrih cu minung in a ra tiah a phuangtu cu Pathian hnen ihsin a rami thlarau neitu a si. Sikhalsehla zokhal cuti in a phuang duh lotu cu Pathian hnen ihsin a rami thlarau neitu a si lo. A neihmi thlarau cu Khrih ih ral hnen ihsin a rami a si. Khrih ih ral cu a ra ding tiah nan thei zo ih atu hi leitlun ah a ra thleng zo. Sikhalsehla ka faale tla, nannih cu Pathian faate nan si. Profet dik lo pawl tla nan neh zo. Ziangahtile nan sungih a ummi thlarau cu khawvelmi pawl sungih thlarau hnakin a cak sawn. Profet dik lo pawl cun khawvel thuhla an sim ih khawvelmi in an thu cu an ngai. Ziangahtile khawvel ih ta an si. Sikhalsehla kannih cu Pathian ta kan si. Pathian a theitu poh in kan thu an ngai. Pathian ta a si lomi cun kan thu an ngai lo. Cuticun thlarau dik le dik lo kan thleidan thiamnak cu a si. Pathian cu duhdawtnak a si. Ka duhdawtmi tla, pakhat le pakhat duhdaw aw uhsi. Ziangahtile duhdawtnak cu Pathian hnen ihsin a rami a si. Mi a duhdawtu cu Pathian fa a si ih Pathian theitu a si. Mi a duhdaw lotu cu Pathian a thei lo. Ziangahtile Pathian cu duhdawtnak a si. Pathian ih in duhdawtnak cu a Fapa neihsun hi leilung ah hin run thlah in a langter ih amah thawngin nunnak kan conak dingah a si. Duhdawtnak timi cu hiti in a si: kanmah in Pathian kan rak duhdaw ti a si lo. Amah sawn in in duhdaw ih a Fapa a run thlah. Cumi cu kan sual thlah thawinak dingah a si. Ka duhdawtmi tla, hi bangtuk in Pathian in in duhdawt a si ahcun kannih khal pakhat le pakhat duhdaw aw ve ding kan si. Zohman in Pathian cu an mit in an hmu dah lo. Sikhalsehla pakhat le pakhat kan duhdaw aw a si ahcun Pathian cu kan sungah a nung ih a duhdawtnak cu kan sungah a famkim a si. A Thlarau kan hnen ih in pek zo ruangah Pathian cu kan sungah a um ih kannih khal a sungah kan um ti fiang tein kan thei. Pa in a Fapa cu leitlun runtu si dingah a run thlah ti a hmutu le a simtu kanmah hi kan si. Zokhal Jesuh cu Pathian Fapa a si ti a phuangtu cu Pathian sungah a um ih Pathian khal a sungah a um ve. Cule kanmah rori in Pathian ih in duhdawtnak cu kan thei ih kan zum a si. Pathian cu duhdawtnak a si. Cule duhdawtnak thawn a nungmi hmuahhmuah cu Pathian sungah a nungmi an si ih Pathian khal an sungah a nung ve. Thuṭhennak ni ah ralṭhatnak kan neihnak dingah duhdawtnak cu kan sungah a famkimter zo. Cule leilung tlun ih kan nunnak cu Khrih nunnak bangtuk a si ruangah cuih ralṭhatnak cu kan nei rori ding a si. Duhdawtnak sungah cun ṭihphannak a um lo. A famkimmi duhdawtnak in ṭihphannak cu a hlohter ṭheh. Curuangah ṭihphannak a neimi sungah cun duhdawtnak cu famkim in a um hrih lo. Ziangahtile ṭihphannak cu hremnak thawn a pehtlai awmi a si. Pathian kan duhdawt cu amah ih in duhdawt hmaisa ruangah a si. Zokhal Pathian ka duhdaw ti cingin a unau a huatu cu thuphanper a si. Ziangahtile a mit in a hmuhmi a unau hman a duhdawt lo a si ahcun a hmuh lomi Pathian cu a duhdaw thei hrimhrim lo ding. Khrih ih in pekmi thukam cu hiti in a si: Zokhal Pathian a duhdawtu cun a unau khal a duhdaw ve ding. Kuat 1 Johan bung 5. Leilung nehtu kan si. Zokhal Jesuh cu Messiah a si ti a zumtu cu Pathian fa a si. Cule zokhal sisehla an pa a duhdawtu cun a fale khal a duhdawt a si. Pathian fale pawl kan duhdawt a si ti kan theihnak cu amah Pathian kan duhdawt ih a thupekmi kan thlunnak hin a si. Ziangahtile Pathian kan duhdawt ti cu a thupekmi kan thlun tinak a si. A thupekmi cu kan hrangah thlun har a si lo. Ziangahtile Pathian fa a simi poh in khawvel kha an neh thei. Cule kan zumnak thawngin kannih cu khawvel nehtu kan si. Khawvel a nehtu cu zoso an si? Jesuh cu Pathian Fapa a si ti a zumtu pohpoh cu khawvel nehtu an si. Jesuh Khrih thu theitu. Ti le thisen thawn a rami cu Jesuh Khrih a si. Tidai thawn lawngin a ra lo, tidai le thisen cemin a ra. Hitiin a ratnak cu a dikmi a si, tiah Thlarau rori in a theihpi. Ziangahtile Thlarau cu thutak a si. Theihpitu pathum an um: Thlarau le tidai le thisen an si ih an pathum in an theihpimi thu a bang aw a si. Minung ih thu theihpimi kan zum. Cule Pathian ih theihpimi cu a thupi sinsin ih a Fapa thu a theihpimi cu amah rori in a langter zo. Curuangah zokhal Pathian Fapa a zumtu cun amah ih thinlung sungah theihnak a nei a si. Sikhalsehla Pathian a zum lotu cun Pa in a Fapa thu a simmi a zum lo ruangah Pathian kha thuphanper ah a canter. Cuti ih a theihtermi cu hiti in a si: Pathian in kumkhua nunnak in pe ih cuih nunnak cu a Fapa sungah a um. Zokhal Fapa a neitu cu nunnak a nei. Pathian Fapa a nei lotu cu nunnak a nei lo. Kumkhua nunnak. Pathian Fapa a zumtu in kumkhua nunnak kan nei ti nan theihnak dingah hi cakuat hi nan hnenah ka ngan. Kannih cu Pathian hmaiah ralṭhatnak kan nei, ziangahtile amah ih duhnak thawn mil aw in kan dil ahcun kan dilnak kha in theihsak ṭheh a si. Hiti fiang tein kan thei: amah kan dil tinten in theihsak. Cule in theihsak ti kan theih ruangah kan dilmi hmuahhmuah in pe a si ti khal kan thei. Na unau pakhatkhat in thihpi tlak a si lomi sualnak a tuah na hmuh ahcun Pathian hnenah thlacamsak awla Pathian in luatnak a pe ding. Himi cu thihpi tlak a si lomi sualnak a tuahtu pawl hrangah a si. Sikhalsehla thihpi tlak sualnak a um ih cumi a tuahtu pawl hrangah cun Pathian hnenah thlacamsak uh ka ti lo. Thil tuah sualmi hmuahhmuah hi sualnak a si. Sikhalsehla sualnak hmuahhmuah hi thihpi tlak sualnak an si lo. Pathian faate a simi cu sualnak tuah vivo in a nung nawn lo ti kan thei. Ziangahtile Pathian Fapa in a hum ih Satan in a siatsuah thei lo. Leilung pumpi hi Satan kut hnuai ah a um. Asinain kannih cu Pathian ta kan si ti kan thei. Pathian Fapa cu a ra zo ih theihthiamnak in pek ruangah Pathian taktak kan thei ti a fiang. A Fapa Jesuh Khrih thawn pehzomnak kan neih ruangah a dikmi Pathian thawn pehzomnak kan nei thei. Amah cu a dikmi Pathian a si ih kumkhua nunnak khal a si. Ka faale tla, milem pawl cu va hrial uh.